Kaunti ya Kisii awase abamenye ko rwasensemo ya Daraja Mbili bamubulira omugabana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati kweneki abuna oborendi obotingu bwabere bokoeneki wa ase chinsemo imeye kaunti ya Kisii yani gagocha magega y'umunyanyimbo yomo kubekwa byara emagoroba ya lero ase oko moibera omosbati yomo yogokora se duka ya M-pesa nigo mosbati oyo habaga kwerera buna obibyo bwabo korekana ase nonyana bo mosbati ondenera baga kwerera buna abere ga koiberwa ase gosabere ga koiberwa achibesa chia M-pesa akorero munyanyimbo yoko bekwa byara satangire ase getaseni ky'abanyanyimbo nigo boigo baganire obotwibwa ime gokorone getambukero kebwenerete goimukiwa nensemo etenereto borendi ase kaunti ya Kisii muri ke dakerbone kirana sayo na utwalwa cyorwa senchera iyo oboibi na boigo obunereria gwetera M-pesa nigo bwabeire bokwenekigwa asa matuka mange litkolia rero nigo omunyanyimbo abekwa byara chingaki atema koibera omoncherya korwa ase chiro ya Daraja Mbili umusubati Lydia Morani go akwerera keria gya korekana siko yiga chama mbionte era kwa na central ante inagwa chwa account nobeke 10,000 afu de chwa account angira ne immediate kunanga correct kunago chwa account na beka 10,000 chenga sasa na 36 obero chonde chwa changire gosoka okorokana echiaba chingi mente nande echinde arafu chile chakora chiagenda chintangani nana menta 10,000 arafu mungena urengese idungu ya mati ne sode seduka onte injui chwa sode yani komwa kwanda kuchwa silibu kwanda igamondoka oyoko ya utiri mbokasi asiago tama Singa kiechio boigo nigo omoncheria ven ainekebuna nigo abeire ga koibirwa aseli tangani aiberetwe chiribu emerongo etano netato gwetera M-pesa ase boigo litkolia lero abaga koibirwa chiribu emerongo ebere kuibirwa chibesa kera lituko mutienye ndi wetete mwana musikana ro kwa mkorre ga sero kurukaro montaga tsenya roka kumwibere ri butamanini ase nguntu tutabwate nchira yo komanyani ngo muiberete gaseli umwana yeras kandi bono nakiteka ure tuke yandira korno na matukata kandi nabekire sister ya no ero mosbati ndo chorro materia no musigari akora na central bank kana akora na central bank yo ikaransa kurumambi saa 3 umata ikora mbekera 10,000 ingusebije besa kurwa se bank umobekera Wai karansta bukuru saa 3 ikinande saa 7 umata biyo korra changire goso nande mente chinde 10 yando momentera 10,000 siabe toto 20 aboncheria korwa sechiro ya Daraja Mbili nigo bagikiria egekorekyo na koboria omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kwenekia oborendi bwekerengo keigoro elio oboncheria gokorekana bwikiranu Ono njoko bori kwa nenoko nare gochikobori abarahi ba Kisii county chameni ono intutu abori ro morembe intutu ati morembe onde gwose intutu ati security bosongo gakyo morayo ito Simbarati Daraja Mbili intutu ati morembe intutu na mama mboga intutu ati security unabone chitete besambo ngore ting kumetinga chibeseti echinete basanaho niri tukori abasikari rende bari gocha batoure ekero tutabwati security yomi omurayo ito Simbarati totomere security yogo kumia goseyo yo yabene aigase getuo gya Daraja Mbili ekyagera ntubwati omurembe nigo bono bamuchirie abanyanyimbo asoko baura enibo yabo likababwenerete kubalinda umwana mindofani obere gagosumburirwa tari bano lyo kabamo kwareireyo nani nabasikari bagotoibere ga Simbarati asore bano gatokonye to barende boiseine gakogara ngo itutorese ejiro yechinyanya Daraja Mbili omonto agokonio omonto mugasoigo okoborigwa nigo kwarure gochia asaba bwatani boborendi koimokia egetambukero kebwenerete elio oboene gotoka anene mono asoko ene kebuna chibese chyo chabeire chikoirana buna bangena to kweligeli teno mongena buye tira hanne nje kiongozi asesema ya Daraja Mbili inde coordinator ase sector yechinyanya iko ngotege to boene bwane borokane ne beretu 80 andra ne beru 20 mosbati yo bwatiru ba approve ringa no mosigari yale ku central bank Ombwa de chibita chiaya titira sesi miyane na mwaka
nyingi na handu wanchira nangangu ngakanali chibesa nengo saba obana barokane ngakabi chibesa konyoro wibwasira sensa mu Daraja Mbili saibona abasigari bango toibera ngaitoko chigotama go chintu abanyina abanyabiasara cyange itoko beka cyaburo gachiche atoletere omwese ko yalikira lituke tsira. Frida Kerubo, Ndizi TV.